Dzień dobry, nazywam się Angelika Kuźniak, jestem reporterką, pisarką oraz autorką biografii o Oldze Boznańskiej, Boznańska non finito. Dzisiaj mam przyjemność wygłosić prelekcję na obiedzie czwartkowym poświęconym Oldze Boznańskiej, najwybitniejszej polskiej malarce przełomu XIX i XX wieku. Obywatelka świata. Kraków ją ograniczał, zafascynowało Monachium. Paryż przyjął do grona artystycznej bohemy. Portrety Boznańskiej intrygowały, niepokoiły, obnażały duszę malowanej osoby. Nie uznawała banalnego piękna. Charaktery, emocje, uczucia były dla niej najważniejsze i ważniejsze niż uroda modeli. W chwili, kiedy nie będę malować, powinnam przestać żyć, tak mówiła. Zapraszam na obiad czwartkowy z Olgą Boznańską.